Iawn, da ni mewn I wsos 5, da chi'n neud mor dda. A mae'r wsos yma yn un cyffroes achos da ni'n dod o pwysau newydd trymach I mewn i'r sesiwn. Felly, da ni wedi hen arfer efo'r ymarferion, da ni wedi gwneud nhw yn wsos 3 a 4. Yr un fath eto, ond efo pwysau trymach. Felly, fydd bob dim yn teimlo'n anoddach. Gwnewch yn siŵr bod chi'n canolbwyntio ar dechneg ac wnawn ni fynd amdani. Iawn, da ni'n mynd I ddechrau cynnesu fyny a da ni'n mynd I sefyll oddi ar y mat I ddechrau, camu ar y mat ac I ffwr. Felly camu ar y mat efo un goes, aros ar yr un goes, yr un droed pob tro, ymlaen ac oddi ar y mat. Cerwch chi ar pes eich hunan, cyflymder eich hunan. Da ni'n mynd I newid y troed mewn 5, 4, 3, 2, 1 droed arall ymlaen rwan. Felly'r un peth eto, camu ymlaen, camu ffwr. Da ni'n codi curiad y galon yn slo bach, cael bob dim I symud, cael y gwaed I bwmpio rownd y corff. Da ni'n mynd I wneud 5 eiliad arall ar yr ochr yma. 3, 2, 1. Da ni'n mynd lawr i'r mat nesaf. Da ni'n mynd I wneud y pontydd glwt. Da ni'n mynd I wneud hyn o blaen. Dim band. Da ni'n cynnesu fyny, deffro cyhyrra'r pen ôl. Ffwr â ni. Gwthio fyny. Rowlio lawr yr asgwrn cefn. Gwthio fyny. Rowlio lawr. Da ni'n neud 10 I gyd efo'i gilydd, gyda ni 8 ar ôl. A cofiwch y tip bach o dod ar sodlan agosach at y pen ôl os da chi ddim yn teimlo cyhyrra'r pen ôl yn gweithio. Dwi'n sbio fyny, mae'n rhaid i'r un lled a nghluniau. Dwi'n anadlu allan fel dwi'n mynd I fyny, mewn fel dwi'n dod I lawr, mae'na 4 I fynd. 4, pwsio'r sodlau fewn i'r llawr. 3, 2, 1 arall. Da iawn, troi'r yn ochr. A da ni'n mynd I ddod I fyny sefyll, cymwch eich amser. Da ni yn mynd I gicio'r pen ôl efo'r sodla. Nesa, so da ni yn dod ar sodla I fyny at y pen ôl. Fel hyn. A da ni'n mynd I wneud hyn am 20 eiliad dwan. So mynd o un ochr I llall am 20 eiliad. Os diolch di bach yn ormod I chi dod a'ch sowdl holl ffordd at y pen ôl, dowch â nhw oddi ar y llawr, dim o'r uchel. Gweithiwch ar lefel eich hunan. Gyda ni 10 eiliad arall. Os ydych chi'n mynd o hwnna'n anoddach, plygu rhwng bob symudiad. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Da ni'n mynd I wneud ychydig o waith symudedd yn symud rownd y cluniau, codi'r goes I fyny, agor y giat a cau y giat. Da ni wedi wneud hyn o blaen. So cofiwch sy'n rhaid I chi ddefnyddio'r gadar. Os rhywbeth fysa fo'n well os ydych chi ddim mwyn I gweithio ar cydbwysedd y corff hefyd. Ni'n mynd I wneud yr ochr arall, 3 yr ochr arall, agor allan, cau, agor allan, a cau, 1 arall. Da iawn. A wedyn, da ni'n mynd I wneud ymarfer bach I ddiffro cyhyrra'r pen ôl. So, monster walks dyn nhw hyn. A da ni eisiau'r band just dros y pengliniau, felly na rei chydig o amser I chi roed y band ymlaen. A beth da ni'n mynd I wneud ydy cerdded ymlaen a cerdded yn ôl. Da ni'n mynd lawr I hannar squats. Mae'n mrest i'r agor, dwi'n cadw tensiwn yn y band, a dwi'n mynd I symud ymlaen am 3 cam, symud yn ôl am 3 cam. Ffwr â ni. Cadw'r tensiwn yn y band, symud yn ôl. A dwi dal yn mynd, da ni'n mynd I fynd am 20 eiliad arall yn symud ymlaen ac yn ôl 3 cam ar y tro. Hwn yn dechrau llosgi fan. 10 eiliad I fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Dwi'n teimlo cyhyrra'r pen ôl yn deffro fan'na. Dwi'n gobeithio bod chi adra hefyd. Da ni'n mynd I wneud 1 rownd arall. Gobeithio ni chi deimlo fo'n llosgi tro ma. Dyna beth da ni isio. Lawr â ni. 3 cam ymlaen. 3 cam yn ôl. Da ni'n mynd am 20 eiliad. 10 eiliad arall I fynd.
3 cam ymlaen, 3 cam yn ôl. 5, 4, 3, 2, 1. Iawn, gwn ni dynnu'r band drwy gafiach na wan. Ag ewn ni ymlaen i'r rhan nesaf, sef gweithio ar gryfder y corff. Da ni'n mynd i wneud 2 symudiad. Mae'r un cyntaf yn gweithio ar y coesa ar y pen ôl, a da ni'n mynd i gamu yn ôl neu lunge yn ôl, a fydda ni'n gwneud 5 bob ochr. Os am ryw reswm da chi ddim fod yn gwneud lunges, bod chi efo unrhyw anafiadau, enghraifft pen glin, a mae hwn yn boenus, bydd yna opsiwn arall. Ar gyfer y lunge, fydda ni'n gwneud efo pwysa, neu ddangos o heb i ddechrau. Da ni'n mynd i gamu nôl, os fedrwch chi, pen glin, cefn yr ei sws i'r llawr. Da ni'n camu nôl nes bod y pen glin mewn ongl sgwar 90 gradd, dim pen glin i ddim yn gwthio ymlaen. Ac i fyny. Felly'r ongl sgwar neis na, dim yn gwthio ymlaen, ac i fyny. Yr opsiwn arall ydy, os da chi ddim yn gwneud yr lunges, i orfod ar eich cefn, a da chi'n cofio'r pontydd glwts nathon ni gyna, rhywun fath, ond ar un goes. So mae ymhengliniau mewn llinell efo'i gilydd, a dwi'n mynd i wthio fyny efo un droed, un goes tro yma, 5 o ochr. Felly, ewn ni amdani efo'r lunges hefo'r pwysa. Felly, gyfylwch yn eich pwysa, dod o fe fyny at y brest, a da ni'n mynd i wneud 5 bob ochr ar y lunges, camu yn ôl. Ffwr â ni. 5, gwthio drwy'r droed flaen na. Yr goes flaen sy'n gweithio wan, dy'r cefn ddim yn neud llawer yn byd. So da ni'n gwthio'r ymlaen i mewn i'r llawr, i mewn i'r mat, trwy'r sowdl, un ar ôl, a newid ochr. Felly'r goes arall, nôl â ni, a dwi'n camu'r goes flaen na, gwthio hi mewn i'r llawr. Dyna di'r angor, 2 i fynd. Gwneud yn siŵr bod y mhenglini ddim yn gwthio ymlaen, un arall. Dyna ni, mae hynny'n anodd. Felly, cofiwch wan, wneud yn siŵr bod y benglina ddim yn gwthio ymlaen fel da chi'n neud nhw, a mae'r opsiwn i wneud nhw ar y llawr fel pont glwt hefyd. Iawn, da ni'n mynd ymlaen i'r nesaf, a da ni'n mynd i wneud crunch ochr yn sefyll. Felly, da chi eisiau'r kettlebell ar un ochr, a da ni'n mynd lawr nes ma'ch pwysau chi'n cyrraedd tua'r benglin, ac yn ôl i fyny. Mae'n bwysig bod fi'n cadw siap y cefn yn gry, siap neis, y canol i gyd yn gry fel da ni'n neud hyn. So dwi ddim yn plygu ymlaen, dwi ddim yn archo'r cefn. Da ni'n neud 10 bob ochr. So dwi wedi neud 3 wan. Felly cyfrwch efo fi, neu os da chi wedi cychwyn yn hirach, jyst cariwch chi ymlaen i Gymru. Mae yna 5 ar ôl. Dwi'n defnyddio'r cyhyra yma fama, cadw nhw'n gry. 5, 4, 3, bron yna, 2, 1. Mynd i newid ochr. Reit, so canol yn gry, siap y cefn yn syth, sgwydda nôl, mynd ar pwysau lawr, just o dan y benglin. Defnyddio cyhyra rownd y craidd y fama i dynnu'ch hunan i fyny. Da iawn, dwi ar hyd 4, 5, da ni'n neud 10, cadw'r canol yn gry, 6, 7, 8, dwi'n teimlo'r cyhyra yma'n gweithio, 9, 10. Da iawn, da ni'n mynd syth yn ôl i'r lunge. Iawn, so pwysa ar y brest, da ni'n mynd i gamu nôl 5 bob ochr. Ffwr â ni. Yr goes flaen na sy'n yn gweithio, da ni eisiau angori hwnna mewn i'r llawr, gwthio hi mewn i'r llawr, a cofiwch yr opsiwn o fynd lawr ar y llawr os yw hwnna well. Un ar ôl, a newid yr ochr arall. Brest yr agor, sbio ymlaen, 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. A da ni'n mynd eto i weithio ar cyhyra y bol, yr abs, a da ni'n mynd i'r ochr tro 'ma 8 rep, 8 o weithiau.
ffwrdd â ni, cadw'r pengliniau feddal. 8, 7, dal i anadlu. Canol yn gry. Siap y cefn yn neis. 5 i fynd. Dwi'n cadw'n hyn yn hollol syth. 4, 3, 2, 1. Newid ochr. Gen i 8 ar yr ochr yma. Cadw'r corff, siap corff na mor syth ydych chi'n gallu. Sgwydda nôl ac i lawr. 5 ar ôl. Aroswch efo fi. 5, 4, 3, 2, 1. Pwysau fyny, da ni'n mynd i wneud un set arall ar y lunges camu nôl. Ffwrdd â ni. Da ni'n mynd i wneud 4 bob ochr tro yma, 1 yn llai. 4, 3, 2, 1. Newid ochr. Cadwch y bres na'r agor. Cadwch y pwysau'n agos at y corff. 1 arall. 4 i gyd efo'i gilydd. A wedyn da ni'n mynd i wneud 4 bob ochr ar y crunches ochr. Syth i mewn iddyn nhw. 4, 3, 2, 1. Newid ochr. 4, 3, 2, 1. Da iawn. Pwysau i'r ochr. Gyda ni 2 symudiad newydd wan. Sumo squat a Russian twist. Eto mae un yn gweithio rhan isa'r corff, coesau penol, a mae'r llall yn gweithio yr abs a'r craidd. Da ni ddim angen dim pwysau wan. Sumo squats, da ni eisiau'r traed yn pwyntio allan, da ni dal yn meddwl am wthio y cliniau nôl fel da ni'n mynd i lawr, a da ni'n mynd i wneud hyn am 20 eiliad. Felly, dechreuwch symud efo fi. Gnewch yn siŵr bod y pengliniau yn mynd allan dros bodi'r traed. 20 eiliad, cyn gymaint ydych chi'n gallu. Triwch mynd yn neis a isal, 10 eiliad i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd lawr i llawr nesa. A da ni'n mynd i drio mynd o ochr i ochr hefo'r sodla oddi ar y llawr. Da ni'n defnyddio cyrra'r craidd wan. Da ni isio hyn fod di switcho ymlaen. Meddylwch sa rhywun allan hitio chi'n eich bol, sa chi'n dal hyn yn gry. Dyma di'r math o beth ydych chi eisiau meddwl am, i switcho hyn ymlaen. Os di hwn yn brifo cefn chi, dyrwch eich sodla ar y llawr a symud fel hyn. Da ni'n mynd i wneud 20 eiliad, ffwrdd â ni. Twist ochr i ochr, os fedrwch chi, holl ffordd lawr at y llawr. Da iawn, mae hyn yn tuff. Dal i anadlu. Triwch byd o dal eich gwynt, gen i ni 10 eiliad i fynd. Sodla oddi ar y llawr os fedrwch chi, unrhyw boen yn y cefn, dyrwch nhw lawr ar y llawr. 3, 2, 1. Da ni'n ôl i fyny, da ni'n mynd i wneud 1 rownd arall ar y sumo squat. Traed allan, pengliniau yn tracio dros y traed, ffwrdd â ni. Lawr, gwthio fyny, trwy'r traed, trwy'r sodla. 20 eiliad, cyn gymaint ydych chi'n gallu. Dwi allan y wynt. Mae hyn yn tuff. Dych chi'n neud y dda. 5, 4, 3, 2, 1. Syth mewn i Russian twist. Ochr i ochr, 20 eiliad, ffwrdd â ni. Os ydych chi'n gallu sodladdu ar y llawr, dyrwch nhw lawr os ydych chi'n cael unrhyw boen yn y cefn, neu gynnwch chi'r opsiwn a gerdded o gwmpas y stafell, os ydych chi'n cael poen ofnadwy yn y cefn efo hwn. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Da iawn, da chi wedi gwneud darn cryfhau'r corff, oedd hwnna'n galad. O'n i'n teimlo fatha bod fi allan o wynt. Felly, da ni'n mynd i ddod â curiad y galon i lawr yn araf bach. Drwy jyst cerdded o gwmpas y stafell. Un neu cerdded o gwmpas, neu croeso chi wneud yr cam a tap os dy well gyda chi. Da ni jyst yn trio slofi bob dim i lawr, dod ar anadl i lawr, a wedyn da ni'n mynd i orfad lawr ag ymestyn.
Iawn, pryd ydych chi'n barod, gwrfod ar eich cefn, estynwch eich band. A da ni'n mynd i ddechrau wrth ymestyn cefn y coesa. Lwpiwch y band dros y droed. Dal y droed y goes mor syth ydych chi'n gallu. A canolbwyntio ar y nadlu. Da ni wedi dal hwn am 30 eiliad wan, felly digon amser i ymlacio, cewch eich gadas ydych chi isio. A cofiwch mynd ar stretch just mor bell as sy'n gyfforddus. Nadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd i newid y band o'n i'r goes arall. Dod ar goes tuag atoch chi mor agos a sy'n gyfforddus. A canolbwyntio ar y nadlu. Da ni'n mynd i ddal am 30 eiliad eto. Digon o gyfle jyst i ymlacio. Trio mwynhau y stretches yma. Dyle bod nhw ddim yn boenus, cofiwch. Peidiwch a mynd â nhw rhy bell. Ni ddim eisiau creu anaf, so just stretch neis ond bod chi'n teimlo fo. 10 eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. Iawn, da ni'n mynd i droi rownd. Da ni'n mynd i orfod ar yn bol. Da ni'n mynd i ymestyn ffrynt o coesa wan. Felly, gwrfod ar eich bol. Dod â un droed i fyny, defnyddiwch y band. Os ydych chi eisiau fedrwch chi lwpio'r band dros eich troed a gafel yn y band. Neu gafel yn eich esgyd, yn eich cria, neu gwylod y trowsus, pen i lawr. Ac ymlacio. Yn adlyn mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Da ni'n mynd i aros yma am ryw 30 eiliad. Canolbwyntio ar y nadlu. Trio mwynhau y darn yma'r stretches amser i ymlacio. Deg eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd i newid coes wan. I'r ochr arall. Ymlacio. Os ydych chi angen mynd ar stretch yn ddyfnach, cofiwch fedrwch chi wthio y clun i mewn i'r llawr. Canolbwyntio ar y nadlu. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Pump, 4, 3, 2, 1. A da ni'n mynd i wneud un arall yn eisiau dod i fyny yn sefyll, felly cymwch eich amser araf bach. A da ni'n mynd i ddefnyddio cefn y gyda'r. Defnyddiwch wal os ydych chi isio. Jyst rhywbeth i bwyso na fo. Da ni'n mynd i gamu mlaen efo un goes. A gwthio'r sowdl yn slo bach, yn araf bach i mewn i'r llawr. Nes chi'n teimlo'r stretch na yn cyhyr croth y goes, yr caff. Da ni'n mynd i ddal o'na. Da ni'n mynd i drio dal o nes mae'r stretch yn dechrau diflannu. So ni'n mynd i reid rhyw 10 eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. Newid ochr. Gwthio'r sowdl yn mewn i'r llawr. Ac eto, jyst cofiwch bod y stretches ddim i fod yn boenus. Mynd i ddal am ryw 10 eiliad arall. Hwn drin ola. 5, 4, 3, 2, 1. Da iawn. Briliant. Da iawn am orffan ymarfer arall. Da ni wedi gweithio rhan isa'r corff, gyhyra mawr pwysig y corff. Felly, ymlaen i'r nesaf, na i weld chi yn y sesiwn nesaf.